ма ду, кхин лаьийтинарг сан скрин. Хьажа, йола. Дог дика йолуш бераш дукха бу-кх цуьнга, язъеш бу-кх цуьнга, ара дезарг дӀаязъеш бу-кх цуьнга. Мила хьовсийша, баху, я мила хьовсийша. Вал уже 12 тысяч, короче, дӀавоьдина, 10 сахьт даьлла. И мила интересно ду иза уже цара. Да, чӀогӀа прославиться ди цо, ца моттаргӀа цунна ша оццул знаменитый хир ву. И чӀогӀа, я сова хӀинца вовшах ца лаьа, ненашина, дейшина, дена, массарна гур вуй. Накъосташна гур ву. Народ должен знать своих героев. Ой, что Абсолютно. Эффект и резонанс муха ду ламан. Бар яккха ца мега, дӀавижа мега бохуш. Гири хьо, ну чӀогӀа яздинера и? Ас ма элира, и муха ла, вижа мегаш ду, мара эккха мегаш лаьтта. Язъеш бу-кх цуьнга. Ненца юьйр йолуш боьха хӀума ю бохуш, гири хьо, язъе? Ош динчуьра арабовла цара дендерг ма ду иза. 100% де, чохь латто безаш хӀума бу, дӀахеца йиш ма яц. До, суна хӀун дагадогӀу хаьий шуна, Дела да, просто даим сан аналогеш коьртачу хӀинца сан. ХӀинца и Шариков дагавогӀий шуна? Цхьа а дин доцуш, цхьа а хӀума йоцуш, короче, хӀума яра-кх и, дац ма дара, жӀаьлех хьайина цара. Иза хир долуш ма ду, хӀун вара, хӀуш цхьа кхоьручу хӀума тӀе дӀайолахьара, хӀара дурачкаш дукха ма е уьш, шайн нанна я ма И альтернатива езар, и хир ду хӀокхеран, дуй иза? И ду, и ду, тхо кхечу хӀуманца кхерадеш боху тхо, тхайн нанна, тхайн дона йижаршна дагархойша. ДӀадуьйлур ма ду тхо, цхьа кхин хӀума яц шу тхо кхеро. Иза хӀочурам арадахар иштта тхо кхечу, тхо цхьа кхечу бунчух муне кхийсийша бу, и ма дай церан, и, вот, план. ХӀинца оцу, хӀокху вай цаьрца чухожна Ӏаш бу, цу роликон оццул движение эффект чиггидаркара ма чӀогӀа новкъа деана хӀара ду. ХӀокху дуй, хӀа, представь, боьха удар ю царна. ХӀокху молнишний, ламан хӀу просто оле я положение. ХӀинца молнишний хӀокхеран шарӀатший хӀокхарна мел боьха удар ю. Ой, ю деш, и де, всё-таки и цара еш, и теш бехкаш бац цара, и цхьа долу Ӏедална деш болу, короче, и Рамзанна, цуьнан доьзална, цуьнан гондахь мел волу стагана, аса нехан санна теш бехкаш беш хӀума бу, уьш и гӀуллакх, нормально хаза цхьа тема йина цунах, я не знаю, цхьа видеоролик яьккхина, и гӀуллакх гуш ца И специально сан салон чу баьхкина, дискредитация ба, уьш гӀазкхий бац, да, Москвара хьа, короче, кепекаш луш царна, и вай цӀахь питана даржо специально деш. Шинз вайга тӀехь дац, вай иза Кадырован лайта гӀерташ, чу лелхаш, чу лелхаш, и мах дуьйш цара лелхаш дерг, просто дац, чекх са го суна царна, дуй. Иза обязательно вай дӀаалийта, схьаалийта, вай цхьа хӀума ца олу те бохуш, дуй, и кӀамдар ю цига дӀайолаело, юкъара хьа ийзош, контекст юкъара дешнаш хьа ийзош, хӀара эли цо, важа эли цо бохуш, дуй, бойуш боху, 100% Москвано, вайрса кхин керла элита ю чу яло хьовзийна. Боланиг дӀа а йоккхуш дуй. ТӀаккха хӀинца хӀорш бу задействовать бина полностью, короче, и царна дуьхьал болх бойтуш. Сразу кӀел кхоьссинарг ца лира хьуна, на религиозной почве ван, Межиев, короче, иза еврейский моллин Бен Лазарин кӀел войтур дуй ван. ТӀаккха и тайпа моменташ кхин мел ду-кх цигахь йийца хӀинца, вай хӀара дийца долийча, и шорта церан хӀумаш хьадуьйцур долуш нах бу, оха дуза а ду, уьш нормально развивать де еза и тема. Бу, цӀерачарна подкоп еш, болх беш бу, чу лелхаш берш, 100% дац. Цхьамма лелош болу чу тера долуш, короче говоря. Суна тера хеталла иштта. Нет, ца хилча, моментально, хӀинца вполне серьёзно, хӀинца цхьана, хӀинца заявление представь, массо а международный организацеш, мел оппозиционный, Дождь, Мождь, Ходорковский, разные юкъ, егге юкъ оппозиционный. Ас цхьа тӀе а хӀумаш, ас тӀе дуьйцуш долуш, цхьа нах хьовше хьийза бой бохуш, хӀумаш ду-кх. Хьо замдиректор Чагдаркано юха цуьнан белхало ву-кх, важа зам ву-кх. Официально болу белхало шаьш подтвердить ди-кх, вай бохуш ма доцуш. Короче, цигахь дой, иштта хьовше беш ду аьлла, да? Ойла йой хьайн, ойла. Ца коьртачу ма ца догӀу, хӀун царна муха дуьсур ду хӀинца, да? Специально деш ца хилча, просто так аьлла ма дац. Ну, оцу российский оппозицина ю бохучара дуьйцу-дуьйцург уьш подтверждать деш, уьш бу-кх цхьа дац, а специально по команде санна. Ну, подстава ю-кх законно ю еш. Юхкан Ӏуьрин тӀаккха. ХӀорш бу хӀокхахь, хӀун аьлла, мин аьлла, отеле хьалха леладой цара, хӀун аьлла бу, хӀорш бу кхузахь берш, и къамел деш. А вуьш баха бан, догахьа, короче, структурашкахь болчара вовшийн параллель бо бах, просто оцу коьртачу юха тӀаккха оцунна жоп беза кху цунна. Ас лур ду хьоьга жоп. Жоп вай хьалхе дуьйна хьан вай хьакхеллина долу Темишев Муса вуй, и ду шуна жоп. Полностью и дукха хан ю и чуьра элита хийца лаьаш волу. А хӀара чигатаркашникаш цуьнан цӀийнис нюхать ца дина, хаза нехан санна. 100%. Да. И ду шуна цигахь, 100%, и ду шуна и жоп ду и цулхан. А и Муса чӀогӀа иза Кадыровна дуьхьал ма вай. А хӀинца через ЧГТРК, короче, ду удуговский ахча ду цуьнга хьийш вай ма хаьа, шорта миллиардами. Нах, и ца нах шайн болх дӀабойна, иза Кадыровна дӀахазийта дийр ду, ара хӀуъа дина хабар. А цӀерна шайн по традиционному исламу шайн маьждигаш деш, шайн молларш охьаховшуш, дӀанислуш бу, вуьш удуговский парти, шариаташ хир дуй, кортош догӀур дуй, гӀажмаш еттар дуй, кортош догӀур дуй бохуш, уьш бу, короче говоря, бух болуш бу, типа, цӀа шаьш шариат дӀахӀоттур ду бохуш, уьш бу, короче, да, аш специально движение ю-кх цигахь дӀайоьдуш. Уьш тӀаккха амнистировать бийр бу аьлла хир ду-кх цара, скорее всего, да? На два фронта, получается, болх беш бу-кх. Да, Ходорковский пообещал им, короче говоря, иштта болх дӀакхехьа, нормально хир ду шуна аьлча, тера ду-кх. Цхьа тузик, цхьа ма цхьа, чӀогӀа цхьа, хӀун аьлла, тумийши, маьждиге ца вогӀий боху, и бен кхин проблема яц, ас хатта ма яьккхира цуьнга, аш ладоьгӀахь. И Шмаков хьавалийна, примерно, кхидӀа ваха ца витира со, юкъа лелхина цо хӀун аьлла гӀерташ вара аьлча, и Шмаков хьавалийна, цо цигахь бина болу болх нахе, тӀемалошца зат беш, и переводчик еш хилла аьлла. И Шмаков хьавалийна полностью шу подставлять деш лелаш вара шуна Тумсо аьлла, иштта кхахь болу тӀемалошца, короче, зат хӀунда ца во, и аьлла гӀерташ вара со цуьнга. И Шмаков хӀунда ца лоцу аьлча, юкъа лелхина, короче. ДӀаделира и къамел, да? Ага, дӀа ца делира, дӀа ца делира. Ас заметить дира, записи ладуьйгӀира, тщательно мусо дош ладоьгӀна со записи. И Шмаков кӀелхьарваьккхира-кх цо. Понял? Тумсос аьлларг, типа, дац, под сомнение далийтина, Тумсо шен луг аьлла шо, типа, Шмаков вац, Шмаков гӀазкхи стаг ма вай, ма дара дийча. Аха. И кӀелхьара из-под удара вывести вира-кх цо и Шмаков. Юха ца йоьллина со, и ала яч вара дац, ламан ва. И хьа а валийна цо лелийна церан болх даций, хьа хӀунда ца йоьллу аш цо бина болу аьлла, да, цхьаъ шиъ елла нахана, иштта тол беш, а тӀемалошна мотт беш, лелаш волу хӀара стаг шу тӀемалошна юкъахь муха хуьлу аьлла. И ала яч вара со цигахь, да, юкъара делира-кх цо и къамел, да. Это, ну, и Шмаков хьа цӀанвира-кх вина, гӀазкхича хьа цӀанвира-кх цо. Шмаков, цо аьлла, Шмаков хӀума шаьш муха олу аьлла, да, дӀадерзийра-кх цо, дерзийрий? ДӀадерзийра. И Шмаков, и Москва, и Темишев, ша берриш йолуш, ша бабан кацай бохуш. И Кадырован конкретно кӀел хӀу дуьллуш бохуш, хӀинца хаьаш ду, хӀинца, и массо а и боьхалла яц, и шаьш мел йина боьхалла, ша ерриге цунна тӀе а теттина, и ша дерг цо динера. Дуьххьара сигнал дӀа ма ца йолийла, цара и слить йина хан, и исламца, и электрошокер лелош видеош, и чергатар, да, слить йина момент, и метте дӀайолаелла шуна и движение. Маьхди, хьайн камера хьалате, хьо тӀекхаьчча, хьо мила ю хаьа. Маьхди, камера лате. Хьо суна тӀекхача, ас дӀабошийта. Хьалате хьайн камера, Маьхди. Виндетта, и кӀентий муха хета хьуна, и саб, и язъеш, комментарийш язъеш бу, кӀентий муха хета? Пидорас ю боху, аса боху, паймар пидорас ала. Боху, паймар пидор хила. Маьхди, хьан паймар хӀун хилла ю? Хьалате хьайн камера, хьо со вовшах тӀекхаьчча. Хьо йовза ца еза суна. Хьалате, Маьхди, камера. Ас хьуна дош ло кхунна, ас киснара ши куьг хьала ца доккхуш, хьан поджелет дӀабошийта аьлла. Хьалател хьайн камера, хьо тӀекхача гӀерташ. Те газ. Хьо хьуна хьан паймар бос те газ, но сан бийшан болуш нах бойтар бу маччара. А? Маьхди, хьалате хьайн камера, Маьхди, хьалате. Муджахид яц хьо, одноразовый опущенный муджахид аллахи. Хьалати. Хьалати те газ, блядь. Цхьаъ таг ю шу шайн камера латор. Гайтина яц церан. Вай гайта бохуш ма лош, цхьаммо гайтина шайниг. Вай Дел дахта гайта. Дел да, ветеран. Шайниг цхьа гайтина. 2 миллиард, 2 миллиард бусалба пидар ю ахь, цхьаъ муджахид ца елира, таг хила, и хьалато. Хьалате, Мади. Хьалате, хьо суна гена йоцуш Ӏаш ма бара. Хьалате. Ас гойту хьуна хьо кафиршин махкахь хьо мел Ӏа. Хьалател? Петух хьо ма яр йолу. Стега газ, хьо кхиъна хьан да яц стаг, Мади. Со тӀерло ву хьуна галанчожера. Хьалател, хьо хьенан тайпана къотӀал йина. Петушин угроза еш, я хьо ши шал хьо чу еанчу, чохь болчу шаьш слой тур ватвит. Иш, короче, хӀинца хьан вогӀу хьо. Ах шара йолаелла, хьайна хьо йист ца хуьлуш, чу йина Ӏачийна, ас карийра йолу ламаз аьлча, хьо чохь болу кӀенташ хьо Ӏад витар, Ӏад ма витинера со. Хьо суна хӀинца педерастический угроза еш ю. Хьалате хьо камера таг хилла, хьайн камера хьалалате, е суна угроза. Ас хьо Германехь хьо мел Ӏайта гойту хьуна. Хьалате? Пидар хьо. Ас до СВО-ца кхоха хьо кхабоьллина эжиг хьокху буй, иза а боьллина хьайн джихаде йогӀуьйтур ю хьо, пидорас, хьан пидорас. Те гезари, блядь. Те яц шу, я боьрш шу, кхиъна шу дайша яц нах, блядь. Проституткаш еш ма дара долу. Хьалате, блядь, суна хьан хлеборезка йовза ца еза хьо тӀейогӀуш. ХӀун хир ю хьоьгахь? А? ХӀун хир ю хьоьгахь? Муха вен волло со? ХӀун, хьан кхо дала хьайн декъур. Эццел борш боцуш хилар гайта бохуш, дела гайта шениг ца гойтуш. Борш ба, беллой Ӏедал гуш ма хиларш. Мотт бетташ, оперативникаш, мотт бетташ, шаьш стукачох чуху. Шин шарх, кхаа шарх хӀокху чу Ӏарара ялх шул га шен юьхь гайта яхьаш ца хилча. Мади, хӀара вон со. ТӀехьа хӀоьттина эццал доккха Ӏедал ду, ахка юьхь гайта. Хьалате, хьайнаг лате. Хьо тӀекхочу ца кхочу, ас гойту хьуна, пидорас. Хьалате? Юьхь гайта ца баьхча, тӀехье гойтура, хӀунда аьлча тӀехьеца вовзийла дац. Юьхь ца гайта дуй, тӀехье гойтура яра цара. Ца вовзийта дуй. Шу кхиъна шу дайша яц нах. Те гезари хьайла, те гезари. Шуна хезари? ТӀехӀоьттина, доккха Ӏедал ду кхана, гӀазкхийн Ӏедал ду, Кадыров Ӏедал ду. Юьхь гайта ца баьхка, хӀунда аьлча кханенна ца гатде, кхана хир дерг хаа ма хаьий. Кхана хир дерг дуй? ХӀара иццац нах хьийзина нах бу вай цӀахь. Уьш ша ойла еш хир бу хьуна иза. ПаргӀат дӀабуьжур бац хьуна, нехан мотт бетташ, нехан дӀакхехьийтинарш буй. Хьалха санна наб еш хир бац хьуна иза. И тӀом дӀа мер ца боьрзу, эца хӀорш, эца. Иштта дӀабирза циге, дӀахьовсонна кхоьру, ша ца хьовсавайтар, шен меттара кхиниг вовйтур вацар те. А балхара дӀа ма ца валийта иза хетта. Балхара дӀавалийтур ма вац. Хиццаца оьшуш воцчу хенахь теттан зарплаташ оьцуш, мел долуш Ӏе а Ӏийна, тахана хьо дӀавалийтур ма ваций. Тахана ца хьажавахь, кхана хьажор ма вай. А ша дӀакхехьийтина нах буй буьйсанна раци а етташ, кӀел лахо шен дӀакхехьийтина. Кадыровс цхьана буса 10 лецар бара-кх, лаьцна дера, хӀокхунна беллалуш дуй, кӀел лахо шен гӀазкхашца. Ца лаьцна хӀокхо, кхо-м ша лаьцна бара цхьана буса, 10 дуй, цхьана хьара вукханах пица, цхьана буса 10. Пайхамаран, хӀокхеран пророк, цхьана буса 11-на тӀе волуш хила хӀара, 11-на кӀел хиъира ша бахь, цхьана буса ша 10 хьалецира ша. Дера, и тӀемалой чӀогӀа борш боцуш хилла кхо хьалоьцуш. ЦӀа а оьхуш хьалоьцуш хилла кхо, представьте. А ша-м ца хиллий гуш ду, хӀокхунна докладывать деш хилла цхьа наха, гӀазкхий бабой. Ахь цундела цхо суьртахочо и до лам болччохь дӀабоьхкина бу-кх бара. Кадыров иштта хьалехьийнаш бу, иштта бай а байна цига дӀабоьхкина бу, йош цигара дехьа дӀадаьхна бара церан дакъий. ХӀунда аьлча жало мер яра хьайохьуш шен, хетташ шу. Нохчий бахьана тӀе. Аш царах шайтӀанаш шари важий бара. И кӀентий цхьа наха Дагестанчу кхуьш, цхьа кхуьш Сулеймановера дуй, Багауддина, Хаттабера, кӀел лакхийсина, бераш нохчий дай итан, пачхьалкх кхолла езаш беттехь дац. Иза, и нах, шайн дӀа хьабигийтина, дуккха нахана хаьа, довма доцуш Ӏаддаш ву бара. И нах паргӀат хир бу аьлла ца хета суна. Дохко бойла хир бу-кх уьш. Хьалха кегий бараш хӀинца баккхий ма хилла, церан шайн ма ду бераш хӀинца. Хьалха кегий бош бераш доцуш, бераш дош бара уьш, тахана шайн доьзалш бу церан. ПаргӀат бац шуна уьш буьйш вовчу. Иза гӀазкхи хьал тешнабехкаш сагатдар совдер ду церан. А хӀокхара юьхьаш гойтур яц. Кадыровс ницкъ зударий бала боцуш бара кхаьрга ца лууш я. ХӀун дара? Берш деттан шен белхи сов баккха дуй, шен Ӏедал лардан нах сов хилийта. Шиъ а, кхоъ а зударий бала боцуш, ницкъаш ца лууш я, яла а йойтуш. ТӀаккха берш деттан хӀокхеран белхи буй хӀара, кхеран Ӏедал лардан нах сов баха дуй. Кхара мел зударий бала, хӀокхара мел дуй, хӀума дичи, юха чекхдер ма дац и. И къамел динарг ву-кх, вуй, Берлине ву ша боху. Ву, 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 и къамел динарг ву ша Берлине. Ша и ву главный артист вац, и ву-кх. Вац, вац, и ву-кх именно, и къамел деш ву. Берлине ву со, Дела ма хаза, хаза нах вала. Гучуваьлла полностью, Лукас, хьан TikTok ю? Ю. Ролик яйтон, ю, комментарий шаьш чу а, вешура, дуй? А, дика ду. Виновник ву просто. Представь, хӀинца ша даха вале хир хьайкхина, вот чу дац вообще ца засеш ву хила. ХӀинца затоптать вир ву дац. Да, боху, бу иза особенно. И Канцер Тесла канал тӀехь эфир хир ю. Вот цу чохь разогнать йийр ю темаш. Вай цӀахь хьовзош долу питана дуй, Абу-Кирилл, хезаш вуй? Вай цӀахь вуьшта хьехам бан йиш йолуш ма бацара хӀинца, со цӀахь волуш дукха хан ю-кх цара аьлла, шег-шегара хьехам бан мегаш доцуш. Хезаш ву вара со. Инструкция ю, по инструкции массара цхьатерра оьшуш, хӀинца и инструкция хийца езар ю-кх кхеран. Муьлхха-муьлххара даже хӀинцца бан йиш йолуш долу гӀалара хьабоуьйтучу инструкцица хьехам буй цхьатерра. ХӀинца вообще кхечӀа вар дийца дезар ду-кх кхеран. Варшнариш дукха ойхьазйойла, ветеран. ХӀорш шайн тарелки тӀе охьаховшо езаш ю. ХӀокху дерриге гуш болу цӀур буй. Дерриге цӀур, короче, я хьагуча а баьккхина. А, и давайте шайн разбираться де. Аша кегийна болу цӀур дерриге бовзуш бу. Шу вай къоман юкъахь питана даржийна, вай цӀахь а, хӀинца Россия ослабиться ма дина, гражданский тӀом бало карзах йолуш ю шу дуй, цхьа элита ву, элитин дуьралла тӀетина, иза метта дӀа ма долий, нах вовшахлуш дуьгучахьана. Иза тӀедалош ду аша, шайн дерриге а аьлла, ара кӀур гучубаккха безаш бу, булин бу. Ша шу дуьйцу ца хаьаш ду, тӀех ду хӀумаш дийцина хӀокху. Ша дерриге хьагулдан йиш йолуш ду, цхьа а ма дайна а дац. Вара, к сожалению, знаком бохург и, жизненная необходимость пуч-ботар бохург и, вара, и ду гӀуллакх долу доцу сливать йина йолу видеош и, ток етташ, кхидерг деш, реально, шаьш олеш, КадыровгӀара хаа а хууш, лаа а лууш, шайн стаг догӀуно, цхьана нехан зударшна электрошокер етташ, и видео слить йийр ю аьлча, теший шу цхьа а? Бусулба нах вовшийн тӀом бийр бу аьлла хета хьуна иза? Бусулба нах тӀом бу аьлла. ПитӀа тесчи ба иза. Бусулба нахана юкъехь питана муха тосур ду? АллахӀ закон тӀехь чекхболуш болу нах. Со ца теша бусулба нах вовшийн тӀом бийр бу. Бусулба нах бу аьлла дац иза, царна хӀаварна вукхарна ахча деза, темиша ву тӀе таьӀча гатарка раздувать еш, короче, иза куртки гош. Цундела там большие деньги, ветеран цига дукха ахча долу. Я бусулба пачхьалкх хаьий шуна тӀом беш? Цкъа гиний шуна цхьанне бусулба пачхьалкхехь бусулба нах тӀом беш? Мел йо керста пачхьалкхаш тӀом беш ю, цхьанне бусулба пачхьалкхехь тӀом бац. Вай ца дийцахь, хӀара дуьйцуш долуш стаг вац хьалха, уьш берриш шайн ца хуучу Ӏаш бу, а вукху предотвратить деза вай цо. Ветеран, аса хьуна кхин цхьа видео яийтина хьуна, личкичу. 96-й годехь тӀемалой чу а бахана, маьрша яккхар гӀала бу. И дуьйцург ду вай, цӀахь ду и диношка. Дийцар дара Ӏарбой шайн нашидаш йоккхуш. Йоккха кхана TikTok чохь хьекхонаш ворхӀ. Единственное, Ичкерис динарг дуьйна, 92-й год, иза закон, конституци, иза дика яьккхина цара кхин, шуна цара кхин хӀуди дика дина цара. Шайга лачкъош, хьехош, шайга деш бохуш. ТӀемалой боху, иза бераш, хьехар деш, дӀалуьйш бохуш. Единственное, 92-й год. Иза конституци, иза дика яьккхина цара. Кхин цхьа а хӀума дерг дан суна ца. Рудолфу. Да, да, да. И версия кхана 6 август ду, да, скорее всего. Цхьа кхечу дийнахь латийр ду, цуьнга. И нагӀост чӀогӀа авторитет хилла, он хилла, действительно. Хаза нахала валар нисделира цуьнан. Представь, отношение нехан муха ю гуш ду хьуна, чӀогӀа болезненный вопрос ду, дуй? Дера ду, и вот, и ма ду вай кегийрхой дерг. ХӀокхунах довла лаьий вайна хӀокху вай нохчийн хӀуманех довла лаьаш дуй, кийча дуй вай хӀинца. ХӀара хӀумаш тӀелаца аьлча, меттехь, вай паника йолу вай, ца лаьа дера, дера ца лаьа. Язъеш йолу хӀумаш гуш ма ду, уьш берриге, ша берриге нохчий бу основной, ша берриге хьовш берш цигахь. Опять-таки шаьш берш. Понравилось, кхидерг, кхидерг. И нохчийн мотт ма бай цигахь буьйцуш берг, хетий? Полностью суна, хӀинца ас хьаелча, суна гуш ма бай уьш, отметка еш болу нах. Ша верриге дехкъуьйш вообще аьлла ду. ХӀинца вообще уже 13, уже хӀокху сахьтехь, цхьа 2000, 3000 эхийтира цига, да, почти 13 сов яьлла ма вац, мел ву ца хаьа. И вопрос дуй, вот, и нахана интересующий вопрос дуй, болезненный, вот, и тӀехь. И ша долу хьадиллина, нахана хьаделла деза. ХӀокхара хӀинца хӀуъа ийцарх дац, ламан хӀо, вай кегий нах Ӏовдал ма бац, баккхийнаш бац, боккхачунна гойтур ю. Кнопка тӀе ма таӀийна, хӀокхара дац бахарх, тӀе ма таӀийна, Костецкийс дац, наши соседи, какие некоторые боху, хьехамаш дан ма ду. ХӀай, болу меттиг ма яц хӀинца, Ӏадаташ бохуш, да. Ӏадаташ де, халат де, Ӏадаташ де лечкъар оккхар дац хӀинца. ФатхӀи охьакхоьссина кхара уже полностью, зачморить. ФатхӀи дӀаваьккхина, да, иза вара вайн герой. Ша берриге ваххабистийн движение егга юьхь дӀаелира, ма дуккха, ма ца моттар вайна иштта галдер ду. Всё-таки нохчийн хӀума чӀогӀа ду шуна. Нехан санна чӀогӀа ду нохчийн хӀума. И дуьхьал хӀоттийна. Ша борз дуьхьал хӀоттийна санна кхерало уьш сразу нохчийн хӀума дуьхьал ма хӀоттийна. Вала, вала. Ӏадат бу хӀара вообще. Охьакхуьйсуш ду-кх полностью, дац? Охьакхуьйсуш. ДӀакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш дац. Шаьш хӀун юьйцу ца хаьа, ламан шаьш селхана дийцинарг вообще дицделла-кх. Шу нохчалла хӀун ю бохуш, шаьш къамел йолу-кх тоьхна. Вахана Абу бехваллаг вац. Абу хӀуна. Просто лен халат йо, вахана, хӀара иштта жехили шай, жехилш хилари тер. И цо иштта яйин хилар, им хӀума ма дац и цигахь иштта. Представь, ца вообще, да, ца кхоьссина, дӀайгӀуьйтуш ю-кх. Оли, просто хуй, я мо, дика хӀо дара цаьрга дуьйцург, кхин загнать беш ма бай цара шаьш. Нохчалла хӀун ю иза, нохчалла дер ю, хӀара ваххабистийн задачка шайн шичо ца бала бойтуш, бу цо нохчалла. Нохчалла. ДӀаюьйла шу хьайна. Юкъахь шаьлла хьажира, цхьана маьждиган миллиардаш дира, а дагардеш. Вай нохчийн къоман пайда хила яхьара, цхьа сом духкур дарий гӀазкхий цигахь, оццу цхьа маьждиг догӀун, 1600, представь себе, вот, еш йолу харж. ТӀаккха егге под хвост дуьйцуш ма ду. Ну, дац, кхетар бу, кхуьнан кхеташ бу. Цхьана дийнахь галдовр дац вай. Вай десятилетиями дац. Цхьана дийнахь кхетар ву, халхар бу. ХӀинца 87-й, ну, лацахь, 88-й лацахь, мел шо хуьлу иза? Плотин диъ шо ду хӀара хӀума долийна бахара, хьастагӀа. 1 августа дара нацсон аьлла. Диъ шо вай 22-й год. 88-й, 22-й год. Мас шо хуьлу, мас бахча наден ва могу. Туа математика. 38 год. 22-й, да. 88. А, 22-й. 22-й. 34 год. Представь. Чу юьрташ йолу. Харжина цара, ини, да, под хвост, ну, как обычно, царна хуьлуш дерг ду-кх. Просто вале 70 лет, вот, коммунизм латтадина, раз, алло, и по карчош гири он, цул хьалха хилла иштта. Имам Шемил йолчу хенахь хилла, цул имам Шемил вале дерина. Иштта хьадогӀуш ма ду. ХӀинца тахана цу ролик тӀехь хилла ду, и дош дац, ламаст аьлла дац вай, и гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏедал ду-кх и. И дош цигара хьаэцна хир ду-кх и ламаз аьлла, дац, ламаст аьлла, нохчийн деш хетий хьуна, ламаз. Хир ду цигара, да. Цхьа проблема йоцуш теория привязать йиш йолуш, хир ду иза. Вай цуьнан этимология ю, цуьнан этимология карор ю, цуьнан вай мотт юкъахь. Царна карор юй, ну, ламаз, намаз ялахь, ламаз далахь, и хьадаьлла ду. И да цӀе яхийтина, дӀаяхийтина хир ю, ну, и юкъара ца доьлла, и тан. Ас боху гу дуьйна, и адам цхьа резко цхьа бахьана тӀера долий, сам ма долий вай къам каждый раз, хетий? И загнать дин уже оцу гӀазкхий, шайн дег чекхдаьлла аьлла каждый раз, хетий? Каждый раз хуьлуш ду и адам сам долий, полностью скинутый. Юха оцу, и самдаьлла адам использовать дан гӀерта, Темишева санна йолу кхахьпанаш дуй, хӀокхеран личинкаш юй, уьш я йолу. И личинкаш вай совцо, следующий раз вай ницкъ кхочий, полностью вай хьацӀанлур ду-кх царах, да? Единственное, цунна доьлла болу ницкъ нохчий, хӀума вай нохчий къоман хӀума дуй, и хьалха а теттина. Оцу хӀуманах цхьа пайда бер бу-кх вайн, Дала мукъ лахь. Вай гӀуллакх дац кхин хӀуманаш хьалхатетта, кхин хӀуманаш обсуждать дан. Вай къомо мий бай, вай хӀума хила дезаш дац, хӀунда аьлча вай национальный хӀума ца леладо вай, вай жима къам ду, вай чӀогӀа атта растворить ца дийр ду. Национальный хӀуманна тӀехь хилар бахьана долуш вай дийне хьадеана къам ду вай къам. Цу тӀера ара а довла, я гӀазкхийн хӀуманна тӀе, я не знаю, я французы, я англичане, я американцы, цхьана хӀуманна тӀе довлий вай, чӀогӀа атта растворить ца дийр долуш ду. ХӀинца ветта, 19-й боху, ну да, 19-е годы хилла, ладно, даже за 20-е годы прошлого столетия. Вай дӀабахана болу нах буй, и царский Ӏедал бевлла хилла уьш цхьаберш. Европе дӀа а бахана, цигахь хӀинца хӀун ю церан, церан тӀаьхьенаш мичахь ю? Хетий шу, чӀогӀа атта раствориться ма до вай. Ши-кхо чкъор бан хӀинца делла дац, уже всё. Церан берий бераш ду, хӀинца уже баккхий нах бу уьш. ХӀинца карабийр бу уьш тӀаьхьа бойтуш. Царна цхьанне нохчийн мотт ца хаьа, царна цхьа а ма ца хаьа, уьш бу а долу къаьмнаш сийний. Иштта вай раствориться дийр ду. Вай уггар хьалха раствориться хьанца дийр ду хаьий шуна, вай юкъахь болу суьйре буй, цаьрца раствориться дийр ду шуна вай. Абсолютно бакъ ду-кх. И шайна цкъа хьалха хьовса ма гӀа хьовса, ламаз, цкъа 50 километр, дийнахь а хир ас, максимум уггар генарг 80 километр вала везаш ву, да хьовсина, цхьа ши де а даьккхина, цу юкъахь хьовса ма гӀа хьовса, вайн хир дерг хьовса, дика ма дарий иштта сих-сих. Экскурсияш. Багдаде кхаьчча, хӀара ду цигахь долу хьал царна сразу кхетар бу шаьш мича кхаьчча. ТӀаккха и трасса хьоьжуш, тӀедогӀуш дан ма дай, вай церан культура потихоньку хьаоьцуш ма ю, вай дика ма ю, цхьа тезет дац, и ду вай пока вай вешан кертахь дӀаса, иштта луьстуш ду, и хила ма деза, и цуьнца ца боху, ца белла. Важа дика дац, дика дац, ялер дуй, ялер, короче, Сюриник, потихоньку вайн Россия да долуш да. Микрофон бархӀ битдеш, юса да, дӀаю ца юх, дӀаю. ЧӀогӀа ю хьайн тховса, дукха дерг хезаш дац. Иштта хӀумаш ду-кх, просто молланаш шина тӀедиллина даций, цхьа, короче. Ай, мастег леладе бахха гӀар, получается, да, Давай, хьалха тӀедиллина дар дац, аз хӀинца тӀедуьллуш нах бу. ХӀинца вай тӀем диллина конкретно. Конкретно тӀедуьллуш ду. Тедер хӀума дац, нах гуш ма бой, мел дарбелла, шо бой, роман. Гучдаьлла-кх, гучдаьлла-кх, хьан эхь хетар, да, да, представь, хӀинца и дош дац, и тӀедиллина дац бохуш долу дош дац. И фильтрировать дийр ду цара, и хьагӀ ца дан дац, оццул мем хала иза дешах. И хӀума чӀогӀа мониторинг деш бу хьай вана, вахо. Мел чӀогӀа деш бу хьай вана, а хӀун дуьйцу, и тӀаккха и комментареш юха ца кхаьгга хӀокхузанчик язъеш вий хьай вана, дӀа минадинарш бохуш. И дӀакхуьуш боху, вуй? Да, да, ву де, кхаьгга язйир уьш. ХӀокхеран канал шу буьйлуш, хӀокхана язъеш, цара шуй? Молланаш, молланаш яц? Да, даеш, вуьйрса, шо гам, телефон. Ага. И тема, и гӀалаш, та хьая лез нахана. Надо развивать свою культуру там и так далее, а не чужую у себя. ТӀедиллина ду, тӀедиллина ду. Сделав. ХӀунда аьлча, хьуна ялла, тахана дика элира, хӀума. Шиъ ву хӀинца примерно. Аса сайн доьзалхо дуьйцуш долуш дацахь, и хьан йиш санна ю бохуш кхиош ю, ву сайниг. И догӀу со лулахочо, ты по жизни кто там, мужичок, какой-то. Йиши, хьуна яло мегаш ю хьуна бохуш кхиош ву. Чё там ещё, обиженка, потом. Шайга эццахь моментахь. Это? Ас объяснить динарг, шен йиш санна лорур ю цо иза, вукхо тӀевала гӀертар ву важа, яло мегаш ма яй шена аьлла. Дац, вуй, дуй, жёстко далахь. Ма дара дийци вай хӀума. И шайтӀа цунна чу дуьллуш, цуьнан дай-наний ма ду. Нах муха кхето беза, йо, положение хӀуша. Берсек. Вот, понимаешь, ну вот за его слов теперь мне. Какой-то. Тема юьйцург дӀайолаелла. Иза молле хабар дуьйцуш вара. Иза, да, иза ша видео хьаллатуш елира хьалха санна. Видео хьалха ца латийла, оцу компьютер хьалха аш ваца. И тема дӀа ма йолу, и молла дӀа боху, хабар дуьйцуш волу. И цо дуьхьал дӀаволучу хенахь, шен цхьамма яздина кехат доьшуш вара, шен хӀусаме йоккха, короче, проблема, ну, боккха бала бена, шен, ну, типа, шина шичо, да, цо кертара, шина шичо. И боьха хӀума ду аьлла деана бара цо, и боьха хӀума ду аьлла деана шен бара? Боккха бала беана, короче, да. Иштта хӀара ду, важа ду аьлла. ХӀинца да, иза метта дӀадолуш ду и хаттар, дика ладогӀалаш, да, чохь шовзткъа стаг ву. ХӀунда дагадеана иза кӀантана шен шичина тӀекховда? Шен йишина тӀекховда дага хӀунда ца догӀу цунна, шен шичина тӀекховда цунна дага хӀунда догӀу? Иза меттехь ду шуна и хаттар. Представь, хьан йиша, хьан шича ший и цхьатерра хьуна гергара хеташ хилча, хьуна цунна тӀекховда дагадогӀур ма дац никогда в жизни. Нагахь санна хьо цунна тӀекхойчуш вуй, хьо хьан йишина тӀекхойтур ма вай, хӀунда аьлча ший и цхьатерра гергара ма ю хьуна. Хьуна дӀаелла, дӀаелла боьха хӀума ю хьуна, дац, хьан шичина тӀекхойтуш и цхьатерра боьха хӀума ю хьуна, хьан йишина тӀекхойтуш санна. Хьуна, хьо иштта боьха хӀума хьо хилча, тебе какая разница, хьан йишина тӀекхойтуш, хьан шичина тӀекхойтуш? Видишь? А кхузахь хӀун ду ша дерриге? И кӀант кхуьучу хенахь, Иза гой хьуна, ламаз дан, массо а 5-6 шо долуш, 7 шо долуш, иштта ламаз дан дуьйладелла ду вай ша дерриш. Вайга и ламаз лар муха дайтар? Ламаз карара маца долу, ламаз оьцуш хӀун дан деза, ша дерриге иза дас, нанас Ӏамош дукха дерг, нанас Ӏамош дара иза. ТӀаккха ламаз карара муха долу, хӀун хилча юха эца деза. ТӀаккха и куьг кхетар дац, и объяснять дора даима, иштта варийла хӀокху, иштта куьг кхаьччи ламаз юха эца деза хьуна, хӀара дан деза хьуна, важа дан деза хьуна бохуш. ТӀаккха хаттар ма кхоллалой, хӀунда мегаш ду, хьан до, хьан йише, короче, маликех куьг кхета мегаш ду, хьан ламаз кара ца долу, цуьнца и ловза а ловзуш, хьоьца и ловза а ловзуш, хьан чохь кхуьуш, хьан девешин йоӀ Мадинех, например, куьг кхета мегаш дац, хьан цуьнах куьг кхаьчча ламаз кара долу хьан. Это как объяснить? Хьан нанас, короче, хьуна объяснить ду-кх иза тӀаккха сразу. Хьуна и Мадина яло мегаш ма ю бусулба динехь. ТӀаккха иза меттехь сразу иза бер коьрта чу, короче, я хьуна яло мегаш ю аьлла, уже хьуна баккхийчеран хӀумаш ду цуьнга дуьйцуш. Кхетий? Баккхийчеран до, цхьа 20 шо даьлча дац, хӀинца цуьнан йолу возраст, цхьа 20 шо даьлча, цо бен долу хӀума ду, цуьнга хӀинца дуьйцуш, коьрта чу хьовш ду цунна. ТӀаккха я любого, хӀун ду, я куда, дальше вопросы. Берийн мозг цхьа мочалка санна массо а впитывать деш, чӀогӀа жадный ма ю. ТӀаккха цо хеташ дан ма ду, вай хӀун ду, яло мега боху, хӀун ду, тӀаккха шу зуда майра хила бакъо йолуш ду, бусулба динехь боху ду иза. А бусулба дин хӀо беран самый главный пример ю, пайхамар самый главный пример ву хӀо беран, ара хьалкхуьуш ду, ара уже ламаз дан Ӏамош ду, кхабалахь марха кхаба, баттахь кхо марха мукъане кхаба бохуш, да, иштта хьалкхуьуш ду и бер. ТӀаккха муха хуьлу цунна, и цунна сразу, и шен шича яц, и чуьра и Мадина яц, и йоӀ. Иза цуьнан потенциальный зуда ю, и уже гуш цунна. ХӀара сан зуда хила мегаш ю суна, бусулба динехь суна хӀара магош ю бохуш, иза ойланца и хьалкхуьуш ву, и цунах куьг кхетарна ларвеш. Цуьнца и цхьаьний уже хьалкхиъ ду де, цхьаьний цхьаьна чохь бисар ларбеш уьш дац. Иштта хьалкхиош иза дас, нанас хердеш ду и гергарло цаьршинна юкъахь долу. Кхетий шу? ХӀара хьан йиша ю боху цуьнга, хӀара хьуна яло мегаш дац, хӀара хьуна дуккха гергара ю хьуна иза, хӀара Малика, иза Мадина хьуна дуккха гергара ю хьуна бохуш, короче, я. Иштта шерашкахь хьалкхиош ду, и тӀаккха кхо уже гормонаш ловзийла ма валеллина яхьана. И шен чу биллина болу кхетам бац. Нохчий, хӀума, нохчий, короче, вай сан гӀиллакхехь, Ӏадатехь, Ӏедалехь, официально, короче, и шича яло мегаш дац хьуна. Но и еза лакха цунна, потому что дас-нанас цунна и херийна, цунах куьг ма хьакхалойла, ламаз юха эца деза ду хьуна бохуш, ну, потенциальный зуда ю хьуна бохуш. И херийна, цунна юкъа долу гергарло дӀадаьккхина, а вот и коьрта чу хиъ ма дай иза. Цунна и хазъелла, как тебе потенциальная жена. Видишь? Иштта бай хуьлуш дац шуна и хӀуманаш, ши чошни охьа Ӏенош долу тайш ду, и Ӏенош болу нах балахь, иштта бай кхин цхьа а вариант яц шуна цигахь. Ну да, цо шен шичица Ӏанийна долу тас дац, цо шен йишица Ӏанор ма ду. И иштта донести дан дезаш ду хӀара нахана, вай хуьлуш цига хӀун ду на самом деле. Нийса ду. Культурный код хуьлучун ду иза. Культурный код ю, и хуьлучун ду, и подсознательно. Вот именно, да. ХӀинца юха хьовзийна-кх цара, ламанхо хӀинца цара. Ца олуш, вообще пуьчаш буттуш. Вообще тӀедиллина, дас долу суьйли болчу дӀавоуьйтур ву. Ткъа суьйли дина ду и боху, представь, ойла йо ахь. Шича ядор, суьйли дина ду боху. Ойла йо ахь цу ма. Да, хӀинца суьйли дина хили цунах, дац, хьалхо вай массо а хӀуманций догӀуш, ши пӀелг санна, короче, дац, вай хӀуманашций догӀуш хьадеана дин дара иза. ХӀинца суьйли дина хили цунах, хилина хӀинца, ма интересно хӀума ду. Цал? Да, и суьйли дина ду аьлла, цуьнга цхьацца хӀумаш дӀакхуьйсуш, короче. Один разный милиционер бохуш, дӀакхайкхо дезаш ду. Дуй? А? Второй разный полицейский бохуш, да? Третий, иштта, дӀайгӀайтеш ю-кх вай, пал юй? Цундела нийса дӀакхетадар дац вай, уггар коьртаниг хӀун ду? Ара мегаш ду, ара мегаш дац хьуна бохуш, и тыкать деш, цо так не работает, дац, адам кхето дезаш ду, и хӀунда мегаш ду, и хӀунда мегаш дац. Ахь и в итоге хьайна хӀунда магадо? Это чӀогӀа важно ма дай, хӀунда магадо ахь хьайна, хьайн шича хьайна, короче, потенциальный зуда хӀунда тарло, нахо ахь дийца до, нохчо ву, но къоме Ӏаш ву, хьайн даг чу иккхина долу и шайтӀа дац ахьа, хоуьйтур ма дац, и къайлахь латтор ду ахьа иза. Но и хьуна и даг чу и шайтӀа оьккхуьйтуш дерг хӀун ду? Ма-дарра дийцича, хӀун ду и, маца дуьйна ду хьуна и даг чу яккха долийна? Хьан шича хьуна яло мегар ду аьлча хен дуьйна ду. Нохчашна яло мегар дац, но АллахӀа хьуна хьанал йина ю хьуна аьлча хен дуьйна ма ду иза, хьан даг чу оьккхуш и шайтӀа. Дац хьан. Окей, проблема ю, ха. Окей, дозировка, передозировка, на, окей, религия, царна проблема ю церан. И хӀума постепенно, постепенно, каждое поколение потихоньку деш долу хӀума, окей, раз, я, да, я, да, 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 он дика ду цара иштта, передозировка на цара, пересолить на цара. Цундела гучудаьлла, окей, деш дон, сан поколение, шан долу хӀума гучудаьлла, иштта хилла казус Белли ю, на самом деле, ну, когда юьйцу, скоро, шалом, дуй. Ду, хӀинца дац уже, завертелось, маховик завертелся, хӀинца уже дом дац, уже на, ничего себе, хӀара хӀумаш магош дара вайн. ХӀара уггар нохчашна запретить дан дезаш долу дац, в первую очередь вайн запретить дан дезаш долу, цхьана дага дагӀахь даже запретить дан дезаш долу дуй. Иза, оказывается, вайн магош хилла. Представить, не? Так, нахана хаа ма ца хӀинца. Цхьана мегаш хилла, но вайна мегаш, не, вайна мегаш ду иза. Вайна ца боху, йой, ма ялийла шича ца боху вайга. Вайна мегаш ду иза. ТӀаккха вайна и цунах потенциальный зуда тарло, вистхуьлу, Абукаров. ХӀинца суна аса ву ала гӀерта хаьа, ламан хӀора. Тахана и вопрос хьалаайина аса. 14000 стаг 11-ехь, ну, 12-ехь лара. 14000 стагана чӀогӀа интересный ду-кх и вопрос хӀинца меттахваьлла. Оцу 14000-ах 10000 со ца кхоьруш эскар ду суна тӀехьа лаьтташ, царна оцу хӀуманна суна санна жоп деза аьлла хеташ ву со, дац. И жоп дала мегар ду аьлла хетий хьуна оцу нахана? Йоккха арми ма ю и? Да, царна ответчик дезар ду иза нахана. Они будут искать ответы. Вот так. И язъеш йолу хӀумаш хьуна гуш ду, и дӀаяьлла хӀума ю, нана, шу вуй, хӀара хӀун ю, и хӀун къамел дуй, дац, язъеш, дӀа ю-кх уьш. ТӀаккха и язъе йиш йоцуш берш мел дукха хилла бу уьш, буй хӀинца? Я. Йиш йоцуш бу. ТӀаккха оцу нахана суна хьан хетарехь жоп деза, со цхьаъ вац, вай хӀокху чохь шиъ ах вац хӀинца. Суна оцу нахе, суна тӀехь 10000, мел кӀезга а иза вопрос санна интересный нах бу. Суна хӀокху Европехь йолу юкъапатитна ду шуна молланаш, шнариш, массо а хӀума шайн мел йолу и шайхаш хьала а гӀоттий, цара цхьа юьст, цхьа билгалъяккхий шайна юкъера. Вахай, шайна нохчийн къам а, цхьанне а нохчаша шайн вообще цхьа а хӀума жоп дала аьлла шайна хета деза хетахь, тахана и цӀерачарах любой муфтиятера бен вац шуна цӀера, представь, ваха вай. ХӀара хӀума лелош йолу нохчий нормально ду или хӀара боьха ду? И ши дош деза суна, ламан вай, и ши ответ. Или нормально ду, или нохчий хӀара боьха хӀума ду аьлла. Дац, хетий? Нохчий мегар долуш дац аьлла. И нийса хаттар ду аса луш дерг? Вот, нийса хаттар ду, хӀинца хьан следующее видео яц. И ду цхьа ши суьйли яцар ду, къамел деш. Нохчийн мотт буьйцу нах, нохчий сразу коьрта чохь. Шича ялар дика ду-кх, хьан бераш. Абсолютно. Кхин тяжёлыйниг ю вайгахь, ю? Ю, да, да, ю. Кхин тяжёлый къамел ду, вот, и чӀогӀа дика, и чӀогӀа къамел ду, иза, и цунах хаттар жоп дала де. И мича долуш ду, хӀара тагрий бу бохучара дуьйцуш доцуш, даже шайн бераш хила коьрта чохь, шен ши чохь дог-ойла йолуш зударий бу шуна вайн, хӀара кхиийна. Уьш буьйцу? Да, вот именно, хӀара кхиийна, уже. Не, бах. Хьажа, Ахьмад, дика ас вообще цхьа. понятие ю олуш, уже цара уьш дӀайиллина. Представь, хӀинца представь бохуш, охьахиъна ю уьш, и дас хьуна дагайохур ю иза, и видео. Вот, и следующий. Цхьаъ ю дӀаяла ма дийца аша. Да не, не, нормально, ну, ладугӀа бохуш, да. Короче, шича ялар суна нормально, шича гелар суна нормально. ГӀетта шу дӀакъаста хьан бераш мичахь ду? Шен цӀа ахар ду уьш бохуш, да? Хьалха хӀинца иза хьовсуш, хӀинца чу масех шо хьалха хӀара тайпа хабар дуьйца дагадогӀур дацара, не то, что там дийцар, дийца дагадогӀур ма дацара, а гена ма даьлла вай, хаза нехан санна гена даьлла дуьйцуш ма ду. ХӀинца уже обсуждать ду, это значит, окна Овертона открываются, да? Хьуна и до ЛДПРовцаш бац, уьш узаконить балахь, и гӀуллакх, и дӀа муха долуш хилла, хьан, западный пачхьалкхашкахь. Цкъа хьалха уьш бехбеш, короче, да, уьш буьйцуш цхьа нах хилла ара боху, дӀахуьйций. ХӀунда аьлча уьш бай деза, шар дан деза, важа дан деза бохуш, и дийцар ойгӀаздоккхуш дуй, нах ойгӀаздоккху иза, а уьш таппа затабуированный ма яри иза, короче, и движение даже уьш хьалуьйтуш чу бухкуш, статьяш йолуш, Ӏийна западный пачхьалкхаш дуй, даже ещё 90-х годах. ТӀаккха уьш буьйцуш, короче, я уьш бехбеш, я дӀаса обсуждать деш, а чё вообще можно, чё нельзя бохуш, да, уже новостной программашкахь, ток-шоушкахь. Уьш бийцина, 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 короче, ой, ничего себе, цхьа нах ма хилла, вай хьийзош а волу, шолгӀа парти дӀаболу. Это ещё. Открывается новое окно Овертона. ТӀаккха, ну как, ну, хьийзош ма хӀун даьлла цаьргара, короче, ша вовшийн цхьацца дона, ши, и ван кӀалзош ловза йо цара, короче, кхин цхьа а цаьрга долуш ма дац, цхьаьнгге ши хьалаца бохуш бац, уьш цхьаьнгге, короче, я са хӀара бохуш, и бохуш бац уьш бохуш. Кхин парти гучуйолу, иштта йолуш уьш гучуйолу, я и гӀуллакх уже ойгӀаздоккху, я дӀадолу хӀара нах хьийзо, и шаьш хӀуш, оказывается, цхьа пекъаш хилла волу, закон доккху, уьш узаконить боккху нах. Видео. Иштта дӀайолуш ю хӀара система постоянно. Цкъа хьалха, короче, я затабуировано ду, хьехо мегаш дац, цхьа хӀума дац, юха тӀаккха хӀара санна йолу молланаш ара йолу. На самом деле, и чича хьуна яло мегаш ду хьуна, хьуна Аллахо магийна ду хьуна и бохуш. Хьалхе дуьйна дӀавоьллина яра теманаш уже, тахана дуьхьал йолуш ма яций. ТӀаккха цунах тема а хуьлий, дӀайоьду юха, вай перехватить йо иза, шу леладо шу лар тӀехь дуй олий, ваьш хӀун до ца хаьа, вай кхин цхьа окно Овертона дӀайоьлла. ТӀаккха юха хӀара тайпа юьхьаре ара бу. Настолько хӀинца уже, они могут себе представить, щас шича маре ю, и это обсуждается в открытом эфире. И мел интересно, я думаю, что он Вай ду де, эфире дукха къамел деш, дукха нах буш, кхузуш. ТӀаккха тӀедиллина дуй, тӀедиллина дац, хӀинца хӀара язде, яхар яха, цу хӀукхур дац. Вахар уже поколение кхин а ма йина коьрта чу дуьгуш. ХӀинца гучудала долуш, ма-дарра, тӀаккха хӀорш задне йоккхуш, бу представь, ойла яц боху. И мел Ӏовдал хӀума ду, и муха нисду вахар, и хӀума ала. Халат тоьхна вахийна, представь, иза халат тоьхна вахийна, Ӏадаташ лардан, Ӏадаташка хьаьжжина хила деза боху, представь, Абу Бидбалас, да? Представь, ойла ян цо и къамел деш. Ме пайда боцчу Далла хьакхера гӀуллакх. Вайна и даже ламаз карадаларе гӀуллакх дац, и шича куьг хьакхаделча, кхидерг бождерг тӀаккха, ялкаш хьо хьакхаделча, и ламаз юха эцна дезара. И гӀуллакх дийцар, айдаш, и меттехь соцуш дара иза. Кхин дӀа дуьйцуш дацара иза. Ца дийцар цхьаммо, вай пайхамар вуй, вай массарна а дукха везаш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза и ма хилла шен шича ялийна, бохуш дац. Иштта ца дийцара вайга иза. Кхетий шу? И дийца хьадолийча, кхин цхьа кор дӀадиллина вай, Овертона, дац. Иштта, короче, дӀадоьллуш потихоньку, иштта, дац, вода камень точит волуш, цхьамма ду вац кхин. Иштта дӀанисло иза, иштта некъа къомаш, къаьмнашна иштта дӀанисделла ма дай иза, ша берриш а сразу же шичой балош. А, тхо шичой балош ду, хӀара ислам дин, короче, как раз тхан дин ду, хӀара вай тӀелаца дезар, тӀелаьцна ма дац иза къаьмнаш и дин. Видишь, иштта хила ма дац иза. Цхьа хаттар ло аса вайга. Цхьа хаттар ло аса вайга, юкъа вала. ТӀаккха и хӀинца седьмой, восьмой век хьадеана кхин Кавказе, 713 года, 26-й глава, юкъа Дербенте кхаччалц. Цу кхердела, йо, тахана 2026 год ду кхуьнан. И цо алзут племя йолчу баханчу хенахь цхьа гонда хьакха сиз дарх даре, чу боза ца бовлуш. Оцу Хасуьртахь и сиз хьакха, и сех ца бовлуш, и муха лаьттина уьш? Петушиная линия бара цара, хьуна даг ца догӀу, аьлла, петушиная. Просто ойла еле сейчас аьлла долу хӀума. И синца эццахь муха хьакха ду и? И петушиная линия хьакха, короче, да, даль вай за эту линию, короче, цхьа петух сиӀа яц шу аьлла, вай къомо хьакха сиз дара иза меттехь. Вот так. И петушиш сиӀа а юьйлуш, короче, вай тӀелоцуш ю-кх и, да, церан дона. И музыка, церан и юхасеттош халахбийлар, вай божий гинарх шуна ловзаргахь хӀинца хала муха буьйлу, ма яхь ду и дуй боху. Аха, и керта и сиз охьадоха а ден, сиӀа лилхина кхетта, лилхина, керта охьайоьду. Юсуп-Хьаьжа вуй, хала волуш гира-кх вайн, дац? Хала муха валар хьалха. Аха, иза йоӀ хьожуш вацара-кх иза йоӀе, дац? Ши-шина ца гучу дуй йоӀе. Боковым зрением гуш хила хир ма яц цунна, шен дистанци ларъе езаш ма ву иза. Ну, шен полный зрение сфокусировать ца йира-кх цо иза йоӀана тӀехь, дац, инзаре тамашийна дара шуна иза. А иза вай божий хӀун деш бу, бӀаьргаш къаьззина, цӀе уьдуш, короче, дац, но юха уьдуш, тӀе куьйгаш лоьцуш, гон да, короче, цхьа, вообще цхьа да. Нохчийн халхарх цхьа а хӀумма йизна яц вай халхарх хӀинца дуй. ТӀаккха юха вукхарна атта ду и дийца, ой, хӀара ду шуна, хӀара, короче, вайн ислам дино хьарам динарг бохуш, вукхарна хӀума дийца некъ боккху цара шайн иза бош долчу халхарций. И учитывать дан деза. И деш берш уьзуш ма бу. И деш берш уьзуш ма бу, и хӀума деш берш специально санна дац. И хӀума ма муха хилла ду, и цхьа деха хьош хилла-кх церан, дац? Охкарчош дара, и пхьош ца хууш дон. Ца кхин, хӀума пӀелгаш охьадахка деза долуш ма дай, пӀелг хьакхалла дуй. Харц долу шалто, оха бо вайта бах, ца хилла-кх. Ца иштта, ца хӀума еш, ца хӀума е, мелла разница яц. Дуьйцуш хеза ву-кх, дац, до, балин десантникаш ловзарга баьхкина, цхьа, до, цхьа Ӏаш доцург аьлла, дац, оцу, мичахь хилла, Кирилл, Селим, то есть, и Герой России, Герой Чечни вала, Герой Чечни шу кхаьра луш, хӀинца Рамзан кӀантана яла Герой Чечни яла. Герой России ло-кх, Герой России бу-кх вай, дукха Рамзан а дукха бу-кх уьш. Да, и, да. Юсуп-Хьаьжа вац, а и къоман къонах ма вара хӀинца. Къонах вац ло-кх, Герой Чечни. И Юсуп-Хьаьжин Герой России я Герой Чечни хӀунда ца ло цара? И къонах ма вара. Къонах ван луш хилча, массара вуй хууш, къоман веза а везаш, накъост вуй, цунна хӀунда ца ло цара? Бахьар буй уьш цунна? Или церан герой вац, и къоман герой ву, и къоман къонах ву Юсуп-Хьаьжа. Цунна хӀунда ца ло те цара? И Юсуп-Хьаьжин цӀарах цхьа а урам буй иза гелганахь, хаьий шуна? Хууш бац, схьа ца теллехь. О, иза ду шуна важно. Каш ша хӀума иза лела хетам цхьа хаза дика. Лелош ду, нах тӀехуьттуш бу. ТӀаккха эца цигахь стаг дӀавуллучеран эца каш тӀе мел верг водарий хаьа суна, со а водар, кхин гонах хьан тӀехӀиттина хилар. Цуьнан каш тӀе дуй боьлхий. Обязательно эца каш тӀе, цига дӀавуллучеран цига каш тӀе водар. Дера водар. Девичницара общаться деш ву со. Гелгера велахь, сан гергара нах бу Гелгана Ӏаш. Улица Дружбы переименовать бина цара имени. Дружбы, со вара Дружбы Ӏаш. Дружбы дӀабаьккхина цара. Ну, цара переименовать бина имени, ну, Гагалаева ву цуьнан. Дружбы. Минкаева бу Дружбы Ӏаш, со вара Минкаева бу. А, цуьнан Гагалов фамилия ю церан. Да, Исмаил, с ним общаюсь. Он сказал, что эту улицу Дружбу переименовали имени, его именем. А так ему... Дружбы тхан бара, со Ӏийна улица бу Дружбы хилла. Иза Минкаева улица бу хӀинца. Со ву Дружбы Ӏийна хьалха. Минкаева бу тхан улица хӀинца. Дружбы дӀа а баьккхина, Минкаева до Кадыровна дехьа а ваьлла. До тӀом баьлча жамаӀат юкъехь варий кӀур кегош. ТӀом балале, первый тӀом дӀабаьлча, жамаӀат юкъехь бара-кх и. Юха тӀом баьлча, дехьа волу иза Кадыров агӀор. Юха Кадыров агӀор дехьа ваьлча, цхьа ойтар чу баьхкина, движени ваьлла, хӀорш царна подмогу боьлхучу хенахь, эцу вийна иза. Кадыровец ву и, эцу Кадыров цӀарах Дружбе дӀа а баьхкина, вуно дукха хан яра и лаьтта, цо и школехь доьшуш. ХӀара тӀом баьлла Дружбе лаьттина бара, и тхан улица Дружбе дӀа а баьккхина, и Кадыров цӀарах Микаев тиллина цара и улица. Эти? Цуьнан цӀарах тиллина. Юсуп-Хьаьжин цӀарах ца тиллина. Юсуп-Хьаьжин цӀарах туьллур бац. Юсуп-Хьаьжа гӀазкхий боьхо йийна. Цуьнан цӀарах туьллур бац. А тиллина, Минкаев улица тиллина, до гӀаш кхараваьлла. Волуш ву цуьнан цӀарах тиллина. Цундела бац иза. И нохчий къонахой, нохчийчу разный бу те вай, бац иза. Ӏедална безаш берш къонахой хуьлуш, халкъана безаш берш къонахой ца хуьлуш хуьлу-кх вай. И тхан улица тиллина иза Минкаев, иза ца ваьлча денна вахана хир ву тезета ваханиг. А Юсуп-Хьаьжа тезета хаза а хеташ их бу нах. Мел йо ярташкара дуй? Ас бац, тхан юьртан цӀе, цунах цирла со реза хир вара-кх. Юьртан цӀе Ӏаддича дика ду, реза хир вара бац. Сан ворхӀалгӀа девешин бераш ду цигахь, цуьнан тӀаьхьа ю цигахь Ӏаш гелдинахь, я так общаюсь с некоторыми ребятами. Седьмого моего отца, родного брата, потомки живут и до сих пор. Сан ворхӀалгӀа да дӀавахана цигахь. Юьртан цӀе ма-ярра Ӏаддича дика ду, но хетачи хӀума эр дацара-кх ас. Иштта къонахой, ой, цӀе хилар. Но суна хӀун ду? Со Ӏаш волу улица Дружба хилла, со школехь доьшуш, мел Ӏийна юха таппаьлла. Ас эцунах дерг сайна хууш дерг ца дуьйцу эс накъостехь. Ма-дарра дийца долийча-м. КӀур ма хуьлу цунах. И цо лелийна хӀумаш дийца волавелча, дуй? Кадыровец цу аьлла тиллина-кх со Ӏийна улица. Цо хӀун дина, хӀумма а ца дина-кх цо. Со волчу улицехь дуккха кӀентий белла, хӀара, вай маьршонан некъа тӀехь. Кхин ца хилчи, первый тӀем тӀехь суна уллехь хилла шиъ велла, шолгӀа тӀем тӀехь шиъ велла. Эцу улицера. Суна уллехь белларш бу шуна ца буьйцуш. Цхьа вуьшта белларш, кхечанхьа белларш ца буьйцу. Суна именно уллехь первый тӀем тӀехь шиъ велла сан улицера. ШолгӀа тӀем тӀехь шиъ велла эцу улицера. Суна уллехь. Ну, хӀара хийцаделча, Дала мукъ лахь, эцу кӀентийн цӀераш туьллур ю вай. Улицаш буй, церан цӀерах туьллур. ХӀорш дӀайохур ю. Он награждён высшим орденом Къоман сий юй, указ ду цунна, в 18-м году присвоен высший орден. Кутана еллера цара, кутана елла йолу. Шайн бакъонаш хир ю цара лелош ерш. Хьасан, бакъо яц, аьтту бу, бакъо ялахьара, нийсонца елла хир яра иза уьш. Ала шайн реклама ю иза заодно. Гой шуна, хӀокхунна елла аьлла дац. Самореклама еш дуй. ХӀокхара ца елча иза мош ву, хӀорша дукхаберш шайн самореклама еш бу. Гой шуна, хӀокхунна елла аьлла.